Kơkuh kơ gơyut kâo mơ̆ng Việt Nam. Anai ơi John, kâo phrâo pơmĭn kơ ƀơi kâo nao ngui lơ̆m thŭn rơgao anŭn, hăng abih ƀing ih klă hiam biă kơ kâo hăng sang anŏ kâo. Kâo kiăng bơni lu kơ abih ƀing gih. Anai tơlơi hrăm tal pă yơh mơ̆ng tơlơi pơtô rơma phŭn kơ tơlơi dŏ kơjăp. Anăn tơlơi hrăm anai jing Bơngăt Hiam dŏ tơm kâo. Mơ̆ng hlâo ta hrăm Ơi Adai yơh Ama kâo, laih anŭn Yêsu djai kơ tơlơi soh kâo. Hrơi anai ta hrăm Bơngăt Hiam dŏ tơm kâo. Kơdih dơ̆ng ta amra hrăm, drôm hră yơh hiăp Ơi Adai, hăng tơlơi khăp yơh yôm hloh kơ abih tih. Hrơi anai ta amra hrăm kơ tơlơi bruă ngă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ƀing mơnuih Grik hăng Hêbrơ iâu kơ boh hiăp bơngăt jing ayuh pran ƀôdah angin. Ayuh sŏ pran yơh Ơi Adai yua ƀơi ñu pơkra mơnuih mơnam hăng ƀơi ñu brơi Yang Bơngăt Hiam kơ ƀing mơnuih anŭn. Hră Čơdơ̆ng Phŭn 2 jơlan 7 laĭ: Hlak anŭn Yêhôwa Ơi Adai mă bruih lŏn, man hĭ rup mơnuih, bluh ayuh mŭt ƀơi drơ̆ng adung. Tui anŭn ană mơnuih jing hĭ sa mơnơ̆ng hơdip yơh. Hră Yôhan 20, jơlan 22 laĭ: Giŏng Yêsu pơhiăp tơlơi anŭn, ñu bluh ayuh kơ ƀing gơ̆ hăng laĭ: Mă tŭ bĕ Yang Bơngăt Hiam. Amăng drôm hră Yôhan anai, ta hrăm kơ boh hiăp Yêsu pioh lui kơ ta giŏng ñu tơgŭ đĭ mơ̆ng djai. Yang Bơngăt Hiam ƀu dưi dŏ hăng ta hlâo kơ Yêsu djai hăng song pơklaih tơlơi soh ta ôh. Ơi Adai ruah tơlơi ayuh sŏ pran yôm, đah mơ̆ dưi brơi tơlơi hơdip kơ Adam hăng tŏm kơ ƀing ding kơna ñu. Amăng hră ñu čih The Person and Work of the Holy Spirit, ý nghĩa ñu pô hăng bruă ngă Yang Bơngăt Hiam, ơi R.A. Torrey laĭ: Yang Bơngăt Hiam jing ayuh pran tơbiă mơ̆ng Ơi Adai, hăng tơlơi hơdip ñu nao pơ anăp ta kiăng djru pơgiŏng bruă, ƀôdah kiăng brơi tơlơi hơdip. Laih anŭn ñu laĭ thêm dơ̆ng: Yang Bơngăt Hiam jing hrup hăng angin ta ƀu thâo ƀuh ôh, samơ̆ ta dưi krăn hăng mưn ñu. Laih anŭn ta thâo ñu sĭt biă yơh hăng ñu hmâo tơlơi kơtang. Tơdah kơƀah Yang Bơngăt Ơi Adai, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀôdah bơngăt hơdip ôh. Mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam yơh ta dưi hmâo tơlơi tơkeng hlơi. Yôhan 3 jơlan 5, Yêsu laĭ glaĭ: Kâo laĭ kơ ih sĭt biă mă, tơdah sa čô mơnuih ƀu gơnang kơ ia, laih anŭn hăng Yang Bơngăt Hiam kiăng tơkeng glaĭ dơ̆ng, ñu anŭn ƀu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Mơnuih đaŏ ƀôdah khul sang jơnum ƀu dưi hmâo bơngăt tơlơi hơdip, tơdah ta ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam mă bruă amăng lăm ta. Ơi Adai thâo laih yơh kơ bruă anai, yua anŭn yơh ñu pơpha tơlơi djru kơ ta. Tơlơi đaŏ kơ Krist jing tơlơi đaŏ bă blai kơ tơlơi mơyang prŏng Ơi Adai. Hmâo ta mŭt amăng tơlơi đaŏ, ta čơkă mă tơlơi mơsêh mơyang mơ̆ng tơlơi tơkeng phrâo. Hăng tơlơi hơdip phrâo, ta lui hĭ ruah sat ƀơi ta kơhma̱l, hăng tơlơi đaŏ ta pŏk pran jua ta kơ ñu. Hmâo ta ngă tơlơi anai, Yang Bơngăt Hiam amra dŏ amăng lăm jua bơngăt ta. Tơlơi hơdip mơ̆ng jua bơngăt ta, djru jua pơmĭn ta, hăng brơi kơ ta pran jua kiăng tui Ơi Adai, yua dah ta khăp kơ ñu. Hră Rôm 8 jơlan 11 laĭ: Pô hmâo pơhơdip glaĭ laih Krist mơ̆ng mơnuih djai anŭn, ăt či pha brơi tơlơi hơdip kơ drơi jan mơnuih gih mơ̆ng Yang Bơngăt Ñu, jing Pô dŏ amăng ƀing gih. Yua dah Ơi Adai ƀu mă glaĭ ôh tơlơi ruah Ñu brơi laih kơ ta, ta kơ̆ ƀơ̆ bĕ jua pơmĭn ta kơ Yang Bơngăt Hiam, Pô dŏ amăng lăm jua bơngăt ta. Hră Bruă Mơnuă 1 jơlan 8 laĭ: Samơ̆ tơ Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih či tŭ mă tơlơi dưi mơyang, laih anŭn jing ƀing mơnuih ngă gơ̆ng jơlan kơ Kâo amăng plơi Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa laih anŭn tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Jơlan anai ruai kơ tơlơi mơyang Ơi Adai mŭt amăng tơlơi hơdip ta, ƀơi Yang Bơngăt Hiam djru ta. Hơdrôm hră lĕ rơđah biă mă kơ tơlơi dưi prŏng, tơlơi mơyang Yang Bơngăt Hiam. Yêsu laĭ, bơngăt hrup hăng angin, ta ƀu dưi ƀuh ôh, samơ̆ ta dưi mưn hăng ƀuh gơnam hơget angin anŭn bluh. Jing ta dưi laĭ, anai yơh tơlơi hiam klă hăng guh kơang mơyang Ơi Adai. Hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng lăm ƀing mơnuih tin, abih ta amra mưn yơh iâu mơyang Ñu dŏ hăng ta. Lu mơnuih iâu kơ bơngăt Ơi Adai rơgoh hiam, hiam klă hăng guh kơang. Yang Bơngăt Hiam amăng lăm khul jơnum. Yang Bơngăt Hiam ƀu dưi ôh ngă bruă Ơi Adai amăng lăm lŏn tơnah. Ơi Adai dŏ jĕ soh mơnuih mơnam amăng lu bruă ngă, samơ̆ Ñu yua khul mơnuih đaŏ kiăng pơgiŏng bruă ngă dêh čar Ơi Adai amăng lŏn tơnah. Khă Ñu brơi laih Yang Bơngăt Hiam kơ ƀing ding kơna Ñu, Yêsu pơtă kơ ƀing gơñu kiăng tơguan kơ bơngăt Ñu iâu baptem mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Anai ƀơi Yêsu đĭ glaĭ laih pơ adai laih Ñu djai. Hră Bruă Mơnuă 1, jơlan 4 truh pơ 5. Tơdang Ñu dŏ ƀơi jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing khua ding kơna, Ñu pơtă kơ ƀing gơñu tui anai: Anăm ƀing gih tơbiă mơ̆ng plơi Yêrusalem ôh, samơ̆ dŏ tơguan bĕ kơ tơlơi Ama hmâo ƀuăn laih, jing tơlơi Kâo hmâo laĭ laih kơ ƀing gih. Yua kơ Yôhan hmâo ngă laih baptem hăng ia, samơ̆ dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng ƀing gih či tŭ baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. Jing jai ta ƀu dưi ôh ngă bruă Ơi Adai hơjăn ta, Yang Bơngăt Hiam amra dŏ tơm ta. Pơmăng bĕ hơdôm boh hiăp Yêsu laĭ hlâo amăng hơdrôm hră Bruă Mơnuă 1, jơlan 8. Tal blung ƀing ding kơna amra mă tŭ tơlơi baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. Laih anŭn ƀing gơñu amra pơtô tơlơi pơthâo hiam kơ abih lŏn tơnah. Dua tơlơi anai ta ƀu dưi pơčơlah ôh. Tơlơi baptem Yang Bơngăt Hiam djru mơnuih đaŏ pơpha tơlơi pơthâo hiam kơ arăng. Yang Bơngăt Hiam amra git gai ƀing gơñu kiăng thâo hơbĭn ƀôdah pơpă ƀing gơñu amra pơtô tơlơi pơthâo hiam. Đŭt mơnuih, bruă ngă giŏng anŭn hrup hăng tơlơi pơgiŏng mơ̆ng luật khoa học. Mơ̆ng abih bruă ngă, ta ƀuh glaĭ tơlơi hrăm. Rĭm ƀing mơnuih đaŏ čơkă mă tơlơi klă bă blai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam amăng tơlơi hơdip gơñu. Ƀing gơñu amra thâo tơlơi khăp trŏ kiăng djru lŏn tơnah, yua dah lŏn tơnah kơƀah Ơi Adai lăm ƀing gơñu tơguan sui kơ sa rơnŭk mơnuih kiăng hmư̆ tơlơi pơpha mơak mơ̆ng tơlơi pơthâo hiam. Ding kơna Yêsu pơpha tơlơi pơthâo hiam, giŏng ƀing gơñu mă tŭ tơlơi baptem mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Yêsu laĭ rơđah biă mă ƀơi Ñu pơtô ding kơna Ñu kiăng kơ tơguan kơ tơlơi baptem Yang Bơngăt Hiam. Sĭt biă, Yêsu thâo ƀing gơñu dưi mă bruă hiam klă, tơdah tơlơi mơyang Ơi Adai dŏ tơm gơñu. Samơ̆ Ñu hmâo lu lý do pơkŏn hơi kơ tơlơi pơtô anai ta thâo rơđah. Hơdrôm hră Bruă Mơnuă 1, jơlan 14 laĭ: Abih bang ƀing anŭn sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn iâu laĭ. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi dưi mơyang djru hrup ƀing ding kơna hmâo, ta kiaŏ tui bĕ tơlơi hmut tŭ ƀing gơñu pioh lui. Ơi Adai ruah laih ta kiăng mă bruă Ñu, đah mơ̆ hăng tơlơi iâu laĭ ta dưi pơgiŏng bruă Ñu amăng lŏn tơnah. Ta ƀu dưi hiư̆m ôh, ta amra ngă giŏng bruă ataih mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Ƀơi ta thâo krăn, ta amra kơnang kơ tơlơi kơtang tui Ơi Adai, ta amra iâu laĭ đah mơ̆ Yang Bơngăt Hiam dưi dŏ bă blai amăng tơlơi hơdip ta. Hơdrôm hră Mathiơ 9, jơlan 37 truh pơ 38 laĭ: Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu: Bơyan hơpuă prŏng biă mă, samơ̆ ƀing hơpuă jing ƀiă đôč. Tui anŭn yơh, rơkâo bĕ khua bơyan hơpuă pơkiaŏ nao ƀing hơpuă nao pơ bơyan hơpuă Ñu. Ƀơi ding kơna iâu laĭ tơlơi iâu laĭ anai, ƀing gơñu tự nhiên hrăm mơ̆ng tơlơi iâu laĭ ƀing gơñu pô. Hrup mơ̆n tơlơi pơhiăp mơ̆ng hlâo pơƀuh rơđah amăng hrơi Pentekôstê, ƀơi Ơi Adai tuh trŭn Yang Bơngăt Hiam Ñu tơ̆ng krah ƀing ding kơna. Yang Bơngăt Hiam dŏ tŏm ƀing gơñu 50 hrơi giŏng hrơi phet abih, hăng hrơi anŭn mơ̆n Ơi Adai brơi 10 mơta tơlơi juăt kơ Môis. Hrup hăng Yêsu yơh sĭt triu hrơi phet. Kar kaĭ mơ̆n Ơi Adai yua Yang Bơngăt Hiam čih lut pơtă pơtăn Ñu amăng pran jua ta. Hrơi Pentekôs kơnar hăng hrơi phet bơyan hơpuă, yua dah anai yơh hrơi ngui ngor kiăng hơdơr glaĭ kơ boh čroh blung hlâo ƀôdah pơdai ƀlĕ blung hlâo ƀing gơñu pla amăng hma ƀing gơñu. Anai tơbiă amăng hră Tơbiă 23 jơlan 16. Ƀơi Yang Bơngăt Hiam tuh trŭn rai amăng hrơi Pentekôs, hăng 3000 čô mơnuih tŭ kă mă tơlơi đaŏ. Pêtrôs krăn, anai sĭt pơgiŏng tơlơi pơhiăp pô pơala laĭ mơ̆ng hlâo. Hrup hăng trŭm hră Yôel čih amăng tăp 2, jơlan 28. Ƀơi ñu laĭ: Kâo či tuh trŭn Bơngăt Mơyang Kâo ƀơi abih bang drơi jăn hơdip. Yôel 2, jơlan 23 truh pơ 24 laĭ thêm: Ñu amra tuh trŭn ia hơjan akŏ thŭn, laih anŭn ia hơjan tơkuh thŭn amăng blan tal blung. Khul anih prah pơdai či bă hăng pơdai ƀlĕ. Ia hơjan mơ̆ng tơlơi pơtô anai ruai kơ Yang Bơngăt Hiam. Ƀiă pơ čar Israel mơ̆ng đưm, ia hơjan tơkuh thŭn yơh tơbiă hnal tuč, samơ̆ ñu yôm hloh kơ ia hơjan akŏ thŭn. Ding kơna Yêsu mưn ia hơjan akŏ thŭn ƀơi tal blung hrơi Pentekôs. Hră Mathiơ 24, jơlan 14, Yêsu laĭ lui hlâo: Laih anŭn arăng či pơtô tơlơi phrâo hiam kơ dêh čar pơtao anai tar ƀar lŏn tơnah, jing sa tơlơi ngă gơ̆ng jơlan kơ abih bang djuai mơnuih. Hlak anŭn hrơi hnal tuč či truh. Lu bĕ arăng tin ia hơjan tơkuh thŭn Yang Bơngăt Hiam tuh trŭn rai laih jĕ hrơi hơpuă hnal tuč anai hlâo kơ Yêsu rai glaĭ hăng ngă pơgiŏng bruă dêh čar Ñu amăng lŏn tơnah. Ta tin amăng trŭm hră Bruă Mơnuă tăp đŭt nuih amra či truh. Sĭt ta ƀuh ta ƀu dưi ôh ngă bruă Ơi Adai kơƀah mơ̆ng tơlơi djru prŏng Ơi Adai. Tơm Yêsu hơi kơnang kơ tơlơi mơyang Ơi Adai ƀơi Ñu pơtô tơlơi Ơi Adai. Trŭm hră Bruă Mơnuă 10 jơlan 38 laĭ: Hiư̆m Ơi Adai hmâo truač ia jâo kơ Yêsu plơi Nazaret hăng Yang Bơngăt Hiam, laih anŭn tơlơi dưi mơyang, giŏng Ñu nao djŏp anih ngă bruă hiam hăng pơsuaih abih bang ƀing mơnuih yang sat kơtư̆ juă, yua kơ Ơi Adai dŏ hăng Ñu. Kar kaĭ mơ̆n ta ƀuh hmâo ta hơdip phrâo hăng Krist, ta ƀu tự nhiên čơkă mă ôh tơlơi baptem Yang Bơngăt Hiam, samơ̆ ta mưn hăng krăn Yang Bơngăt Hiam dŏ tŏm ta. Yua anŭn ơi Pôl tơña ƀing mơnuih Êphêsôs: Mơ̆ng hrơi ƀing gih đaŏ, ƀing gih mă tŭ mơ̆n Yang Bơngăt Hiam? Hră Bruă Mơnuă 19 jơlan 2. Đŭt nuih dơ̆ng, tơlơi pơpha brơi Yang Bơngăt Hiam phara kiaŏ tui kơ hơdră Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Hră Yôhan 14, jơlan 12 truh pơ 14 laĭ: Hăng ta, Ơi Adai dưi yua ta kiăng djru rơnŭk anai, ƀơi Ñu pơkơtang ta hăng tơlơi mơyang Bơngăt Hiam. Yêsu laĭ: Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu či ngă mơ̆n bruă Kâo ngă, laih anŭn ñu či ngă bruă prŏng hloh dơ̆ng, yua kơ Kâo glaĭ laih pơ Ama. Hơget tơlơi ƀing gih rơkâo mơ̆ng anăn Kâo, Kâo či ngă brơi, kiăng kơ Ama Kâo dưi hmâo tơlơi pơư pơang mơ̆ng Ană. Tơdah hơget tơlơi ƀing gih rơkâo mơ̆ng anăn Kâo, Kâo či ngă brơi. Tơlơi pha brơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Amăng tơlơi pơhiăp ƀing mơnuih Grik, ý nghĩa boh chữ charis hăng charismatic jing tơlơi pơpha hăng tơlơi khăp pap. Yang Bơngăt Hiam brơi tơlơi pơpha mơyang kơ ƀing khul drơi jan Krist, kiăng kơ dưi ngă bruă Ñu. Tơlơi pơpha anai mă bruă hrŏm hăng hơget ta ƀing thâo thâo ngă. Hmâo tŭ ñu, tơdah ta ƀing thâo thâo adoh ƀôdah thâo suang, Ơi Adai dưi yua ta amăng tơlơi pơpha anŭn kiăng mă bruă Ñu. Dua mơta yôm ta amra hrăm kơ tơlơi pơpha mơyang Ơi Adai. Tal blung, Ơi Adai brơi kơ ta tơlơi pơpha anai kiăng mă bruă djru khul jơnum Ñu. Ƀu djơ̆ kiăng yua sa kơ ta pô ôh. 1 Kôrintô 12 jơlan 7 laĭ: Tơlơi Yang Bơngăt Hiam pơrơđah brơi hmâo pha brơi laih kơ rĭm čô mơnuih, yua kơ tơlơi tŭ yua brơi kơ abih bang. Tal dua, Ơi Adai pô hmâo tơlơi prŏng yơh, dưi quyết định tơlơi pơpha hơget Ñu amra brơi kơ rĭm čô ană mơnuih. Abih bang tơlơi pha brơi anŭn tơbiă mơ̆ng ha sa Yang Bơngăt Hiam đôč, pô pha brơi kơ rĭm čô tui ană mơnuih kiăng. 1 Kôrintô 12, jơlan 11. Đa arăng tin tơlơi pơpha mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ƀu hmâo tah, yua dah ƀing ding kơna čih giŏng laih tơlơi pơgop phrâo. Samơ̆ drôm hră 1 Kôrintô 1 jơlan 7 laĭ: Kiăng kơ ƀing gih ƀu kơƀah ôh kơ sa mơta tơlơi Yang Bơngăt Hiam pha brơi, tơdang ƀing gih tŭ tơguan Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist či pơrơđah Ñu pô. Bơni kơ Ơi Adai, abih tơlơi hiam ƀing ding kơna hmâo mơ̆ng đưm, ta dưi hmâo mơ̆n tă anai, tơ Yang Krist rai glaĭ dơ̆ng. Đŭt nuĭ dơ̆ng, tơlơi pơpha brơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, pha rai mơ̆ng boh Yang Bơngăt Hiam. Boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam djru kơnuih ta klă jai klă jai, ƀơi ta hrăm thêm kiăng plih ta pô. Hră Galati 5, jơlan 22 truh pơ 23 laĭ: Samơ̆ boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi klă jrưng, tơlơi hiam klă, tơlơi tŏng ten, tơlơi tơdu rơun, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Ƀu hmâo ôh tơlơi juăt khă kar hăng anŭn. Samơ̆ ta thâo sĭt bĕ, tơlơi pơpha brơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ƀu djơ̆ yua kơ ta ngă klă ôh. Tơlơi brơi anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi dưi, tơlơi khăp pap Ñu đôč. Hră Rôm 11, jơlan 29 laĭ: Yua kơ khul tơlơi Ơi Adai pha brơi, laih anŭn tơlơi Ñu ruah iâu ƀu thâo plih ôh. Jing anai ý nghĩa Ơi Adai ƀu plih ôh tơlơi Ñu hmâo iâu laih kơ sa čô mơnuih, ƀôdah tơlơi Ñu pơpha brơi laih kơ sa čô mơnuih. Anai ta amra ruai kơ tơlơi pơpha brơi. Tal blung jing tơlơi pơhiăp kơhnâo. 1 Kôrintô 12, jơlan 8. Kơ pô anai, Yang Bơngăt Hiam pha brơi tơlơi dưi thâo pơhiăp hăng tơlơi kơhnâo. Anai tơlơi pơhiăp pơanăp djru pơƀuh brơi jơlan kơ ta, ƀôdah tơlơi kơhnâo Ơi Adai Ñu pô. Hră Tơlơi Pơrtưh mơ̆ng drôm hră Ơi Adai hmâo lu biă mă tơlơi kơhnâo Ơi Adai. Samơ̆ Ñu čih lui tơlơi kơhnâo anŭn kiăng djru ta kơjăp bruă hăng kiăng djru ta amăng mông anai mơtam. Khua Salômôn yua tơlơi kơhnâo Ơi Adai brơi kơ ñu, ƀơi ñu djai kuet hlơi sĭt amĭ ană nge anŭn, ƀơi ñu pơđar tơhan ñu trơi hĭ ană nge anŭn tơ̆ng krah, hăng pơpha hơklah ană nge anŭn kơ dua čô amĭ pơrsua ană nge anŭn. Yua dah amĭ sĭt anŭn khăp kơ ană nge ñu pô, ñu laĭ kơ khua Salômôn: Ơ ơ, ih brơi bĕ kơ amĭ. Jing Salômôn amra yua tơlơi pơpha dưi thâo pơhiăp. Jing ƀiă dơ̆ng ta amra hrăm. Samơ̆ tơlơi hmutu anai, Ơi Adai brơi tơlơi kơhnâo kơ khua Salômôn, ƀơi ñu djai kuet kiăng thâo sĭt hlơi amĭ kơ ană nge anŭn. Tơlơi pơhiăp, tơlơi thâo. Pô pơkŏn ăt Yang Bơngăt Hiam anŭn mơ̆n pha brơi tơlơi dưi pơhiăp hăng tơlơi thâo thâi. 1 Kôrintô 12 jơlan 8 laĭ. Anai jing tơlơi pơhiăp laĭ hlâo, kiăng kơ ta ƀuh anai ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng mơnuih ôh. Kơ kâo pô, đa Ơi Adai brơi boh čư amăng tơlơi pơmĭn kâo, lu wơ̆t Ñu pơƀuh brơi kơ kâo ƀơi mông kâo ƀu hmâo pơmĭn kơ bruă anŭn ôh. Hăng tơdah Ñu pơƀuh brơi kơ kâo tơlơi pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi rơđah mơtam. Tal blung kâo tơña sa čô dra, kâo hor, kâo mưn tơlơi pơmĭn kâo laĭ: Yua hơget ih ƀu tơña Donna? Jing yua dah kâo hmư̆ rơđah rơđông tơlơi pơhiăp anai mơ̆ng Ơi Adai, kâo tơña Donna. Pô hlơi hmâo boh pơhiăp Ơi Adai kiăng brơi kơ mơnuih pơkŏn, sa mơnuih pơkŏn anŭn đôč thâo tơlơi sĭt anŭn. Jing tơlơi thâo hrup anai djru ta thêm amăng tơlơi đaŏ hăng kiăng ta thâo thêm hơget Ơi Adai kiăng pơhiăp hăng ta. Thêm dơ̆ng, Ơi Adai dưi pơƀuh tơlơi thâo brơi kơ ta, ƀơi Ñu pơhơdơr brơi kơ ta boh hiăp Ñu mơ̆ng trŭm hră kiăng djru ta amăng mông anŭn mơtam. Lu wơ̆t Ñu pơƀuh brơi kơ kâo boh hiăp Ñu amăng trŭm hră kiăng djru kâo amăng tơlơi hơget hơget thơ. Kar kaĭ mơ̆n, Ñu pơƀuh boh hiăp Ñu mơ̆ng trŭm hră kơ mô̆ kâo Donna. Laih anŭn pŏk ĕp hră hăng mưn tong ten Ơi Adai yơh pơƀuh brơi anŭn kơ ñu. Tơlơi đaŏ. Hră 1 Kôrintô 12 jơlan 9 laĭ: Ăt ha sa Yang Bơngăt Hiam anŭn mơ̆n pha brơi kơ pô anai tơlơi đaŏ. Laih anŭn Rôm 12 jơlan 3 laĭ: Ơi Adai hmâo pha brơi laih kơ rĭm čô djơ̆ tui hăng hơnơ̆ng tơlơi đaŏ. Laih anŭn dơ̆ng hră Rôm 10 jơlan 17 laĭ: Tui anŭn tơlơi đaŏ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ tơbiă rai mơ̆ng boh pơhiăp Yang Krist arăng hmâo pơtô. Jing ta dưi hmâo tơlơi đaŏ tin kơ Ơi Adai ƀơi ta đŏk boh hiăp Ñu. Samơ̆ bơngăt brơi tơlơi pơpha kơ tơlơi đaŏ hmâo mơyang prŏng. Djru ta tin sĭt rơgao kơ hiư̆m ta dưi mĭn. Yêsu laĭ: Tơdah ih hmâo tơlơi đaŏ khă anet hrup hăng asar añăm bơi tŭ mơ̆n, ih dưi laĭ kơ čư̆ anai: Hrĭt mơ̆ng anai pơ adih, hăng čư̆ anŭn amra hrĭt. Laih anŭn ƀu hmâo hơget hơget ôh ih ƀu dưi ngă. Sĭt yơh, tơlơi pơpha kơ tơlơi đaŏ yơh dưi djru ta kơ tơlơi tơnap prŏng hrup hăng čư̆. Tơlơi suaih. Ăt ha sa Yang Bơngăt Hiam anŭn mơ̆n pha brơi kơ pô pơkŏn tơlơi dưi pơsuaih tơlơi duăm ruă. Krăn bĕ, anai ñu ruai kơ lu tơlơi ruă ñu dưi pơsuaih. Ƀu djơ̆ ha sa đôč ôh, jing ta thâo, pô hlơi Ơi Adai brơi tơlơi pơpha anai yơh dưi ngă bruă Ơi Adai brơi ñu ngă. Pô anŭn ƀu hmâo tơlơi pơpha anŭn hơjăn mơ̆ng ñu pô ôh. Tơlơi mơsêh mơyang. Yang Bơngăt Hiam brơi pô anai tơlơi dưi ngă tơlơi mơsêh mơyang. 1 Kôrintô 12, jơlan 10. Tơlơi pơpha ta hrăm hmâo tơlơi mơyang prŏng soh. Tơlơi pơpha anai phara mơ̆ng tơlơi pơpha pơkŏn. Yua dah anai ta ƀuh tơlơi pơplih prŏng biă mă. Hăng đa ñu sui biă mă, ta dưi ƀuh ñu truh. Mơtô ñu ƀing suaih mơ̆ng tơlơi rơwen. Lu wơ̆t ta dưi ƀuh tơlơi suaih anŭn rơđah biă. Amăng tăp 8 mơ̆ng trŭm hră Bruă Mơnuă, Philip hmâo ƀuh lu tơlơi mơsêh mơyang ƀơi phung ling jang pơtă kiăng kơ ñu nao pơ thung jơlan hăng bưp sa čô pô khua kreo Êtiôp. Ƀiă pơ anŭn, Yang Bơngăt Hiam pơđar kơ ñu nao pơtô tơlơi Ơi Adai. Laih anŭn ñu pơgiŏng tơlơi baptem, tañ tam Philip čuên nao pơ anih pơkŏn. Hrup anŭn mơ̆n, ơi Paul ƀuh tơlơi mơsêh mơyang prŏng prin. Ñu ƀu thâo hluh hiư̆m tơlơi anŭn dưi truh. 2 Kôrintô 12, črăn 3 truh pơ 4 laĭ: Kâo thâo mơnuih anŭn, thâodah amăng drơi jan, ƀôdah gah rơngiao drơi jan, kâo ƀu thâo ôh. Ơi Adai thâo, Ơi Adai hmâo pŭ ba laih truh pơ Paradi. Pơ anŭn ñu hmư̆ tơlơi ƀu dưi ră ruai glaĭ ôh, laih anŭn ƀu hmâo hlơi dưi ruai glaĭ mơ̆n. Tơlơi laĭ lui hlâo. Hră 1 Kôrintô 12, črăn 10 laĭ: Laih anŭn kơ pô pơkŏn ñu brơi tơlơi dưi laĭ lui hlâo. Tơlơi pơpha anai phara mơ̆ng tơlơi pơpha kơhnâo hăng tơlơi thâo thai, yua dah tơlơi laĭ lui hlâo ruai kơ tơlơi hơdip pơ anăp lu hloh kơ dua mơta anŭn. Tơlơi laĭ lui hlâo djru ta hmâo tơlơi čang rơmang kơ hơget amra jing ƀôdah hơget amra hmâo. Tơlơi ƀuh lui hlâo dưi git gai ta kiăng thâo hơget hơdră Ơi Adai hmâo kơ tơlơi hơdip ta. Tơlơi laĭ lui hlâo dưi djru ta thâo hơget hơdră Ơi Adai hmâo kơ lŏn ia ta dŏ. Tơlơi laĭ lui hlâo truh ƀôdah ƀu truh kiaŏ tui kơ ta. Hăng tơlơi đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, đa ta iâu laĭ sui sin tơ hơdră Ơi Adai amra truh. Samơ̆ ta ƀu kiăng ngă hơget hơget ôh brơi ñu truh, bruă ta jing iâu laĭ kơnang kơ Ơi Adai. Tơlơi laĭ lui hlâo dưi pơƀuh brơi kơ ta amăng lăm akŏ glô ta, ƀôdah amăng tơlơi rơpơi, ƀôdah tơlơi ƀuh. Kar kaĭ mơ̆n kơ tơlơi pơblang kơ tơlơi rơpơi hăng tơlơi ƀuh lui hlâo. Ơi Adai brơi Yôsep hăng đe ñu tơlơi thâo pơblang kơ tơlơi rơpơi. Tơlơi pơblang kơnang kơtang tin kơ tơlơi mơyang Ơi Adai, đah mơ̆ gơñu pơblang djơ̆. Pêtrôs laĭ, Yang Bơngăt Hiam pơdưh brơi tơlơi pơƀuh anai hlâo kơ hrơi đŭt mơnuih Yang Krist či rai glaĭ. Hră Bruă Mơnuă 2, črăn 16 truh pơ 18. Samơ̆ tơlơi anai jing tơlơi pô laĭ lui hlâo Yôel hmâo laĭ laih. Ơi Adai hmâo laĭ: Amăng hrơi hnal tuč, Kâo či pơkiaŏ Yang Bơngăt Kâo ƀơi mơnuih mơnam djŏp anih yơh. Tui anŭn, ƀing ană đah rơkơi đah kơmơi či pơhiăp laĭ lui hlâo. Ƀing hlăk ai či hmâo tơlơi pơƀuh mơ̆ng Kâo. Ƀing đah rơkơi tha rơma gih či hmâo tơlơi rơpơi mơ̆ng Kâo yơh. Sĭt biă mă, amăng hrơi anŭn Kâo či tuh Yang Bơngăt Kâo ƀơi ƀing ding kơna đah rơkơi, ding kơna đah kơmơi Kâo, laih anŭn gơñu či laĭ lui hlâo. Tơlơi pơkơnăl kơ lu yang. Hră 1 Kôrintô 12, črăn 10 laĭ: Kơ pô pơkŏn dơ̆ng tơlơi dưi thâo pơkơnăl yang phara phara. Tơlơi pơkơnăl kơ lu yang tơbiă mơ̆ng tơlơi mơyang prŏng Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ta, kiăng ta thâo sĭt hơget tơbiă mơ̆ng mơnuih. Ñu tơbiă mơ̆ng Ơi Adai, yang sat, ƀôdah mơnuih mơnam. Tơlơi pơpha anai djru pơƀuh phara luai yang. 1 Yôhan 4, črăn 1 truh pơ 2. Ơ ƀing kâo khăp hơeng, anăm đaŏ kơ abih bang yang bơngăt ôh, samơ̆ pơlông lăng bĕ ƀing yang bơngăt anŭn, kiăng kơ thâo krăn gơñu hmâo tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Yua kơ hmâo lu ƀing laĭ lui hlâo ƀlŏr hmâo rai laih amăng lŏn tơnah. Hăng tơlơi anai ƀing gih dưi thâo krăn Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai. Yang bơngăt pă tŭ ư Khua Yang Krist hmâo rai laih amăng asar đeh. Yang bơngăt anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp tuai, ƀôdah tơlơi pơhiăp jơlah. 1 Kôrintô 12, jơlan 10 laĭ: Kơ pô anai ƀu brơi tơlơi dưi pơhiăp tơlơi tuai phara phara. Anai ruai kơ tơlơi pơhiăp phara ta ƀu thâo hluh. Anai añu tơlơi pơhiăp mơnuih ƀôdah tơlơi pơhiăp ƀing ling jang. 1 Kôrintô 13, jơlan 1. Ƀôdah kâo thâo pơhiăp abih bang tơlơi pơhiăp ană mơnuih, laih anŭn tơlơi pơhiăp ƀing ling jang. Hră 1 Kôrintô 14, jơlan 2 truh pơ 3. Ơi Pôl laĭ: Yua kơ hlơi pơhiăp tơlơi tuai, ñu ƀu pơhiăp hăng ană mơnuih ôh, samơ̆ pơhiăp hăng Ơi Adai, anŭn yơh ƀu hmâo hlơi thâo hluh ôh. Yua kơ mơnuih anŭn pơhiăp khul tơlơi yôm hơgŏm amăng Yang Bơngăt Hiam. Samơ̆ hlơi pô laĭ lui hlâo, ñu pơhiăp hăng mơnuih kiăng djru rai kơ prŏng, pơđĭ pran jua, laih anŭn pơalum kơ ñu. Laih anŭn dơ̆ng amăng jơlan 5 ñu laĭ thim: Kâo kiăng kơ abih bang ƀing gih pơhiăp tơlơi tuai, samơ̆ hloh kơ tơlơi pơhiăp laĭ lui hlâo. Ƀơi ta pơhiăp tơlơi pơhiăp hling hlang, Yang Bơngăt Hiam iâu laĭ amăng lăm ta. Tơlơi sĭt anai djru biă mă. Laih anŭn Ơi Adai jing pô lăng kơsem pran jua mơnuih, thâo tơlơi pơmĭn Yang Bơngăt Hiam. Yua kơ Yang Bơngăt Hiam iâu laĭ pơala brơi kơ rơgoh hiam tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Rôm 8 jơlan 27. Ƀơi ta ƀu thâo ôh hiư̆m ta amra iâu laĭ kơ ta pô, ƀôdah mơnuih pơkŏn, ta dưi iâu laĭ tơlơi pơhiăp tuai. Thâo bĕ, Yang Bơngăt Hiam amra iâu laĭ tơlơi iâu laĭ rơgoh hiam pơala brơi kơ ta. Khă Ơi Adai hmâo tơlơi dưi ngă abih tih, ƀu kơnang kơ tơlơi iâu laĭ ta ôh, samơ̆ Ñu hmâo ruah laih đah mơ̆ yua ta. Jing tơlơi iâu yơh Ñu pơđar kiăng kơ pơyơr kơ Ñu. Yêsu pơtô ƀing ding kơna Ñu kiăng iâu laĭ: Brơi kơ dêh čar hlŏng lar Ih rai tañ ƀơi lŏn tơnah anai. Brơi kơ tơlơi Ih kiăng dưi jing ƀơi lŏn tơnah kar hăng dưi jing amăng adai adih mơ̆n. Hră Mathiơ 6 jơlan 10. Tơlơi iâu laĭ tuai anai yơh sĭt pơgiŏng tơlơi boh pơhiăp anai. Tơlơi pơblang kơ tơlơi pơhiăp tuai. 1 Kôrintô 12 jơlan 10 laĭ: Kơ pô pơkŏn ñu brơi tơlơi pơblang tơlơi tuai. Ơi Pôl pơtă kiăng kơ tơlơi pơpha kơ tơlơi pơblang mă bruă hrŏm hăng tơlơi pơhiăp tuai, hmâo ta pơhiăp gah anăp mơnuih. 1 Kôrintô 14 jơlan 27. Tơdah hmâo tơlơi pơhiăp tuai, brơi hmâo kơnơ̆ng dua ƀôdah lu hloh jing klâo čô đôč pơhiăp. Laih anŭn rĭm čô pơhiăp djơ̆ atur ñu, laih anŭn khŏm hmâo kơ pô pơblang. Tal klâo, tơlơi pơkŭp pơlir mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Amăng trŭm hră Ơi Adai, ia jâo yua hrup hăng Yang Bơngăt Hiam. Hră Samuel 16 jơlan 13 laĭ: Tui anŭn Samuel mă git tơgi ia jâo, laih anŭn trôč ƀơi gơ̆ ƀơi anăp ƀing ayŏng gơ̆. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anŭn yơh, Yang Bơngăt Yahweh rai dŏ ƀơi Đawit hăng tơlơi kơtang. Giŏng anŭn Samuel wơ̆t glaĭ pơ plơi Rama yơh. Amăng trŭm hră anai Samuel trôč ia jâo hăng pik lơ̆m akŏ Đawit. Mông anŭn mơtam Yang Bơngăt Hiam rai dŏ tŏm ñu. Amăng trŭm hră Yakơ laĭ: Ta pik bĕ ia jâo kơ ƀing duăm ruă. Hră Yakơ 5 jơlan 14 truh pơ 15. Hmâo hlơi amăng ƀing gih dŏ amăng tơlơi duăm ruă, brơi ñu iâu ƀing gŏng tha amăng phung sang Ơi Adai hăng anăn Khua Yang, gơñu či iâu laĭ laih anŭn pik ia jâo kơ pô duăm ruă. Tơlơi iâu laĭ hăng tơlơi đaŏ či pơklaih pô duăm ruă anŭn, yua Khua Yang či pơsuaih ñu. Laih anŭn tơdah pô duăm ruă anŭn ngă soh, Ơi Adai či pap brơi kơ ñu mơ̆n. Tơlơi hmutu kơ dra kơhnâo ƀôdah dra rơgơi, hăng dra hmuñ ƀôdah dra mlŭk. Amăng tơlơi hmutu kơ dra kơhnâo hăng dra mlŭk, ƀing dra kơhnâo djă ba apui kơđen tŏm ia jâo rơbeh. Ƀing dra mlŭk sa djă ba apui kơđen hăng ia jâo amăng lam đôč, ƀu djă ba thim ia jâo rơbeh ôh. Abih ƀing dra nao tơguan pô mĕt han, hăng yua dah pô mĕt han rai kaih, ƀing dra anŭn pĭt gui laih anŭn pĭt hĭ. Tơ pô mĕt han truh, ƀing dra mlŭk anŭn rơkâo ƀing dra kơhnâo kiăng pơpha ia jâo hăng ƀing gơñu. Samơ̆ ƀing dra kơhnâo hơngah hĭ, yua dah ƀing gơñu huĭ ia jâo ƀu djŏp ôh kơ abih ƀing gơñu. Jing ƀing dra mluk nao blơi thêm ia jâo, hăng ƀơi ƀing ñu glaĭ mơ̆ng sang sĭ ia jâo, bah amăng sang dŏ rơkơi bơnai krư̆ laih yơh. Pô mĕt han laĭ kơ dra mluk, ñu ƀu thâo krăn ôh ƀing gơñu. Hlal tuč gơñu laĭ: Dŏ mơdưh bĕ, yua kơ ƀing gih ƀu thâo ôh hrơi. Kŏn thâo lui mông Ană Đah Rơkơi Ơi Adai amra rai. Mathiơ 25, jơlan 1 truh pơ 13. Jing khul jơnum yơh, drôm hră iâu bơnai Khua Krist. Amăng tơlơi pơtô anai, ta krăn ta amra răng hăng prăp pre lui bĕ, yua dah ta ƀu thâo ôh hơbĭn Khua Yang ta amra rai glaĭ. Tơlơi prăp pre hrup hăng kom lui ia jâo rơbeh, huĭ ia jâo abih. Arăng ƀu čưi ôh ƀing dra kơhnâo, yua kơ ƀing gơñu ƀu pơpha ôh ia jâo anŭn, yua anŭn yơh arăng iâu ƀing dra anŭn dra kơhnâo. Anai pơhơdơr kơ ta, Yêsu kĭ biă mă hăng răng kiăng pioh lui mông đah mơ̆ dưi iâu laĭ kơ Yang Ama. Ñu tơgŭ mơ̆ng ưm mơguah ƀôdah dŏ tơ rơdah mơmŏt. Anai ta dưi laĭ, khă Yang Bơngăt Hiam dŏ tơm ta mơ̆ng hlâo tŭ mơ̆n, hiư̆m Ñu djru ta mơ̆ng hlâo, ƀu čuên nao pơ tơlơi hơdip ta pơ anăp ôh. Laih dơ̆ng, tơlơi pơtô anai kiăng laĭ khă Yang Bơngăt Hiam yơh Ơi Adai prŏng prin. Ta dưi pơkă dŭm ƀơi ta dưi hmâo Ñu. Ta dưi him dŭm ƀơi mông jua pơmĭn ta dưi brơi kơ Ñu, wơ̆t dŭm ƀơi mông amăng rĭm hrơi ta dưi pioh lui kơ Ñu. Tơlơi hơdip ta jing tơlơi pơpha hiam mơ̆ng Ñu, jing kiaŏ tui kơ ta yơh hiư̆m ta yua mông ta. Samơ̆ ta hmư̆ laih, ta pơbă blai bĕ tơlơi hơdip ta hăng Yang Bơngăt Hiam. Hră Êphêsô 5, jơlan 18 hăng 19. Anăm mă tơpai ôh, yua kơ tơlơi anŭn jing ngă răm kơ ƀing gih, samơ̆ khŏm bă blai hăng Yang Bơngăt Hiam. Brơi ƀing gih yua tơlơi adoh hơđăp, tơlơi adoh rơgoh hiam, laih anŭn khul tơlơi adoh bơngăt, kiăng adoh pơkhă nao rai. Laih anŭn adoh bơni hơơč kơ Khua Yang hăng abih pran jua. Sang Yang kơ Yang Bơngăt Hiam. Sang khăn ƀôdah sang yang yơh anih bơngăt Ơi Adai dŏ. Amăng lŏn tơnah hmâo pă sang yang jing anih bơngăt Yang Bơngăt Hiam dŏ. Amăng tơdron har yơh Môis pơkra sang yang tal blung. Anai yơh jing anih bơngăt Ơi Adai dŏ amăng 480 thŭn, tơ Solomon pơkra giŏng hĭ sang khăn ƀôdah sang yang jing. Amăng anih anai yơh Ơi Adai pơƀuh bơngăt Ñu kơ khua ngă bruă amăng sang yang. Hră Ƀing Pơtao 8, jơlan 10 hăng 11 laĭ: Tơdang ƀing khua ngă yang tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anih rơgoh hiam, hmâo kơthul pơbă hĭ sang yang Yahweh, yua kơ gơnam kơthul anŭn tơl ƀing khua ngă yang ƀu dưi ngă bruă kơ ñu dơ̆ng ôh. Yua kơ tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai sang kơkuh pơpŭ Yêhôwa. Sang yang tal klâo jing Yêsu Krist, Ñu pô mơtam. Yêsu hơdip tơlơi hơdip Ñu bă blai hăng tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam. Yêsu laĭ kơ Ñu pô. Hră Luk 4:18 hăng 19. Yang Bơngăt Hiam Khua Yang dŏ ƀơi Kâo, yua kơ Ñu hmâo trôč laih ia jâo kơ Kâo, kiăng Kâo pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin. Ñu pơkiaŏ Kâo nao pơhaih tơlơi pŏk rơngai brơi kơ ƀing mơnă, ƀing bum mơta dưi ƀuh rơđah, ƀing arăng kơtư̆ juă dưi hmâo tơlơi rơngai. Laih anŭn pơhaih thŭn Khua Yang či pơklaih ƀing ană plơi pla Ñu. Kar kaĭ mơ̆n Yang Bơngăt Hiam git gai Yêsu. Luk 4 jơlan 1 laĭ: Yêsu bă blai hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆ng ia krŏng Yôrdan, Ñu wơ̆t glaĭ. Laih anŭn Yang Bơngăt Hiam atăt ba Ñu amăng tơdron har. Hră Mathiơ 12 jơlan 28 laĭ: Yêsu ngă tơlơi mơsêh mơyang hăng tơlơi djru Yang Bơngăt Hiam. Yêsu laĭ kơ ƀing Pharisai, hră Mathiơ 12, jơlan 28: Samơ̆ tơdah Kâo puh pơđuaĭ ƀing yang sat hăng ƀing Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, tui anŭn dêh čar pơtao Ơi Adai truh laih kơ ƀing gih. Sang Yang tal pă jing ƀing khul mơnuih đaŏ kơ Yang Yêsu Krist, khul mơnuih tin amăng abih lŏn tơnah. Hră 1 Kôrintô 6 jơlan 19 laĭ: Ƀing gih ƀu thâo ôh hă, drơi jan ƀing gih jing sang kơkuh pơpŭ kơ Yang Bơngăt Hiam hlak dŏ amăng lăm ƀing gih, pô ƀing gih hmâo tŭ mă laih mơ̆ng Ơi Adai. Ƀing gih ƀu lơ̆m kơ ƀing gih pô dơ̆ng ôh. Yang Bơngăt Hiam pơala Yêsu amăng lŏn tơnah. Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu: Samơ̆ Kâo laĭ sĭt kơ ƀing gih tui anai: Tơlơi Kâo či đuaĭ hĭ anai jing tơlơi tŭ yua kơ ƀing gih yơh. Tơdah Kâo ƀu đuaĭ hĭ ôh, sĭt Pô Djru Pơmĭn ƀu či rai kơ ƀing gih ôh. Samơ̆ tơdơi kơ Kâo đuaĭ hĭ, Kâo či pơkiaŏ Ñu rai pơ ƀing gih yơh. Yôhan 16 jơlan 7. Yua hơget Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu, ƀing gơñu amra hmâo tơlơi klă hiam lu hloh kơ Ñu tơdah Ñu đuaĭ mơ̆ng ƀing ding kơna? Pơmĭn lăng kơ tơlơi klă ƀing ding kơna hmâo, yua dah Yêsu dŏ jĕ hăng ƀing gơñu. Ƀing gơñu dưi ƀuh bhiâo tơm tơlơi mơsêh mơyang Yêsu ngă. Ƀing ding kơna hmâo ƀuh lu bĕ gơnam mơta aka ƀu ƀuh hlâo adơi, yua dah hră Yôhan 21, jơlan 25 laĭ: Tơdah arăng čih abih bang tơlơi anŭn, kâo pơmĭn wơ̆t dah abih lŏn tơnah anai ăt ƀu dưi djŏp ôh anih pioh drôm hră hmâo čih anŭn. Yêsu hmâo ngă lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng mơ̆n. Khă Ñu yơh Ơi Adai, amăng lŏn tơnah Ñu jing sa drơi jan đôč. Sa ƀing 12 čô ƀing ding kơna anŭn đôč jĕ biă mă Yêsu. Amăng abih ƀing gơñu, sa Yakơ, Yôhan hăng Pêtrôs đôč ƀuh drơi jan Yêsu pơhrih ƀơi Ñu bưp Môsê hăng Êlaiya. Khă Yêsu gơyut jĕ biă hăng ding kơna Pêtrôs, Yôhan hăng Yakơ. Ƀing anŭn ƀu djơ̆ ha sa hrup hăng Yêsu ha sa hăng Ama Ñu hăng Bơngăt Hiam ôh. Hră Yôhan 17, jơlan 20 truh pơ 22. Tơlơi iâu laĭ Yêsu đŭt nuih hlâo kơ Ñu djai ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu iâu laĭ: Kâo iâu laĭ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing gơñu đôč ôh. Kâo ăt iâu laĭ kơ ƀing hlơi pô či đaŏ kơnang kơ Kâo mơ̆ng tơlơi hmư̆ boh hiăp ƀing gơñu pơtô pơblang mơ̆n, kiăng kơ abih bang gơñu leng kơ jing hĭ ha sa. Ơ Ama, kar hăng Ih dŏ amăng Kâo, laih anŭn Kâo dŏ amăng Ih, kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ gơñu dŏ amăng ƀing ta. Kâo hmâo brơi laih kơ gơñu tơlơi ang yang Ih brơi kơ Kâo, kiăng kơ gơñu jing ha sa, kar hăng ƀing ta jing ha sa. Hră Yôhan 17, jơlan 20 truh pơ 22. Yang Bơngăt Hiam dŏ tơm ta, hăng brơi ta jing ha sa hăng Pô Ama, hăng Pô Ană. Anai yơh tơlơi sĭt brơi kơ abih mơnuih tin. Tơlơi dŏ jĕ hăng Ơi Adai anai jing tơlơi pơpha yôm biă Ơi Adai brơi kơ ta. Tơbiă mơ̆ng bơngăt Ñu dŏ hăng ta, ta dưi ngă bruă Yêsu pơtă pơtăn kơ ta. Hră Bruă Mơnuă 11, jơlan 26 laĭ: Blung hlâo amăng plơi Antiôs anai yơh arăng pơphun iâu ƀing ding kơna jing mơnuih Krist. Yua dah Ơi Adai hmâo brơi laih ta giŏng Ană Ñu, djơ̆ yơh ta jing sang anŏ Ơi Adai. Hră Hêbrơ 2 jơlan 11 laĭ: Ñu ƀu mlâo ôh iâu ƀing gơ̆ jing adơi ayŏng. Amăng boh hiăp tơlơi Grik, chữ Christian jing pơblang Christianos, ý nghĩa hơkơnar hăng Krist, ƀôdah ƀing kiaŏ tui Krist. Yua dah Yang Bơngăt Hiam dŏ hăng ta, ta dưi laĭ ta hmâo drah Ơi Adai rô amăng arat drơi jan ta. Ta hmâo tơlơi dưi hrup hăng Yêsu. Hră Yôhan 14, jơlan 12 laĭ: Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô đaŏ kơ Kâo, ñu či ngă mơ̆n bruă Kâo ngă, laih anŭn ñu či ngă bruă prŏng hloh dơ̆ng, yua kơ Kâo glaĭ pơ Ama. Anai yơh ta thâo thim, ƀơi ta hrăm Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu, ƀing gơñu amra hmâo tơlơi klă hiam lu hloh laih Yêsu đuaĭ glaĭ pơ čar adai. Yua dah Yang Bơngăt Hiam amra dŏ hăng ƀing gơñu hăng abih ƀing tin đaŏ. Lu ƀing ta khăp ngă bruă Yêsu djah ngă laih. Samơ̆ ta tơña ta pô, ta amra gir ngă mơ̆ hơdôm gơnam Yêsu ngă ƀơi Yang Bơngăt Hiam git gai Ñu? Ta amra khăp mơ̆ hrup Yêsu khăp, hăng yôm hloh dơ̆ng, ta amra gir djai mơ̆, jing lĕ lui hĭ abih gơnam ta khăp, đah mơ̆ ta dưi hơdip hrup hăng Ñu? Abih gơnam anai ta ƀu anăm thâo hluh ôh hăng akŏ glô ta, samơ̆ Ơi Adai thâo hluh. Hăng Ñu dưi djru ta ngă hơdôm bruă anai. Ñu sa kiăng ta brơi tơlơi hơdip ta kơ Ñu, đah mơ̆ Ñu dưi mă bruă amăng lăm pran jua ta hăng abih tơlơi hơdip ta. Ta lui hĭ bĕ tơlơi hơdip ta hăng tui bĕ Ñu. Lui hĭ abih. Amăng boh hră anăn ñu Rees Howells Intercessor, pơblang tơlơi iâu laĭ Rees Howells. Pô čih hră anai ruai kơ tơlơi hơdip plih mơ̆ng mơnuih Welsh, mơnuih mơ̆ng čar England. Ƀing mơnuih anai ba rai tơlơi đaŏ kơtang pơ čar America, ƀơi ñu pơtô tơlơi Ơi Adai ƀơi lăn Azusa. Pô čih boh hră anai anăn ñu Norman Grubb. Ơi Norman Grubb hrăm lu hăng đŏk lu biă kơ tơlơi hơdip ơi Howells, ƀơi ơi Howells ngă nai pơ sang hră pơtô tơlơi Ơi Adai ƀiă pơ čar Wales. Ƀiă pơ sang hră anŭn yơh ñu mưn Yang Bơngăt Hiam dŏ jĕ hăng ñu, laih anŭn ñu thâo thim Yang Bơngăt Hiam. Anai yơh ñu thâo hluh ƀơi trŭm hră laĭ: Drơi jan ƀing gih jing sang kơkuh pơpŭ kơ Yang Bơngăt Hiam hlak dŏ, jing ƀing gih hmâo tŭ mă laih Ơi Adai. Sĭt drơi jan ƀing gih ƀu lơ̆m kơ ƀing gih pô dơ̆ng tah. 1 Kôrintô 6, jơlan 19. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng, yua kơ tơlơi pap Ơi Adai, kâo pơđur kơ ƀing gih, pơyơr bĕ drơi jan ƀing gih jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip, rơgoh hiam, laih anŭn pơmơak kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ kơ ƀing gih. Hră Rôm 12, jơlan 1. Jing ơi Howells laĭ, kâo ƀuh tơlơi pơpŭ yôm Ơi Adai, ƀơi Ñu brơi kâo dưi dŏ jĕ hăng Ñu. Gơnam Ñu kiăng kâo plih jing rơđah biă mă. Ñu kiăng kâo mă hĭ abih tơlơi sat amăng tơlơi hơdip kâo, hăng pŏng hĭ tơlơi sat anŭn amăng kyâo bơrơkal, hrup hăng pŏng Ană Ơi Adai ƀơi kyâo bơrơkal pơala ƀing ta. Ƀơi ơi Howells mưn Yang Bơngăt Hiam dŏ hăng ñu, ñu djah hmâo laih tơlơi tơkeng phrâo amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn ñu djah hmâo laih tơlơi baptem amăng Yang Bơngăt Hiam. Thim kơ anŭn dơ̆ng, ñu ƀu laĭ ôh tơdah ta hơčih kah ta dưi mă bruă Ñu. Samơ̆ ñu laĭ, khă ta mơnuih soh, Ơi Adai dưi djru ta gir mă bruă Ñu amăng lŏn tơnah anai. Ñu ƀu tŭ yua ôh tơlơi gir ta. Hnal tuč ơi Howells mưn Ơi Adai kiăng ñu lui hĭ abih tơlơi hơget Ơi Adai kiăng ñu lui. Ƀrư̆ ƀrư̆ kơ mông, ñu ƀuh ñu tơnap lui hĭ hơget Ơi Adai kiăng ñu lui. Samơ̆ amăng dŭm phŭt đôč, ñu mưn Yang Bơngăt Hiam laĭ kơ ñu: Tơdah ih ƀu hmâo pran kơtang, ih kiăng mơ̆ kâo djru ih? Ih kiăng mơ̆ mă bruă kâo? Kar kaĭ mơ̆n, ơi Howells mưn yang sat lông ñu. Samơ̆ ƀơi ñu kŭp akŏ ñu hăng iâu laĭ amăng dŭm phŭt đôč, kâo amra gir. Laih anŭn ñu tơguan hmư̆ hiăp Ơi Adai amăng mŏk ting. Ñu prŏt mưn bơngăt Yang Bơngăt Hiam phrâo, hrup hăng trŭm hră Hêbrơ 10 jơlan 19, ƀơi ñu laĭ: Tui anŭn, ơ ƀing ayŏng amai adơi, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing ta hmâo tơlơi kơnang kơjăp dưi mŭt amăng anih rơgoh hiam hloh yua mơ̆ng drah Yêsu pơyơr laih. Ơi Howells laĭ: Tañ mơtam, kâo mưn drơi jăn kâo pơr nao pơ anih pơkŏn. Anih hling hlang jĕ khăng păng Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Yang Bơngăt Hiam dŏ. Pơ anih anŭn kâo hmư̆ Ơi Adai pơhiăp hăng kâo, hăng kâo hơdip kiăng hmư̆ nanao hiăp Ñu. Anai yơh sang jơnum tal blung dưi ƀuh tơlơi mơyang Ơi Adai. Laih anai hơi hơdôm Ơi Adai kiăng pơdah Ñu pô kơ lŏn tơnah. Hrup hăng tơlơi klaih anai, bruă dơlăm Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta thâo hmâo, yua dah tơlơi mơyang Bơngăt Hiam djru ta, yua dah Ñu yơh Pô djru. Mơyang Ơi Adai pơdah brơi kơ ta. Abih mơnuih mơnam hơdip gah anăp bơngăt mơyang ƀôdah tơlơi ang yang Ơi Adai. Khă ƀing gơñu thâo ƀôdah ƀu thâo. Samơ̆ ta dưi mưn hăng thâo thim mơyang Ñu dŏ jĕ hăng ta, tơdah ta kiăng thâo. Ñu dưi pơƀuh pơrơđah mơyang kơ ta. Trŭm hră čih lu biă mă kơ ƀing đah rơkơi hăng ƀing đah kơmơi hlơi ƀuh mơyang Ơi Adai pơdah brơi kơ ƀing gơñu. Adam hăng Êwa thâo ƀô̆ mơta Ơi Adai amăng đang Êđen, hlâo kơ ƀing gơñu rơbuh amăng tơlơi soh. Tơm Kain hơi hmâo hmư̆ hiăp Ơi Adai pơhiăp hăng ñu, yan anai mơtam. Ênôk rơbat hăng Ơi Adai amăng abih tơlơi hơdip ñu, hlâo kơ Ơi Adai mă pơđuaĭ hĭ ñu hăng brơi ñu mŭt pơ plei hiam. Ñu klaih ƀu djai amăng lŏn tơnah. Ơi Adai brơi lui ơi Nôa hlâo kơ ia lip lŏn tơnah. Kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai pơtă pơtăn brơi kơ ih hiư̆m Ñu kiăng Nôa pơkra song anŭn. Laih anŭn dơ̆ng Abraham, Yakôb, Môsê, hăng lu mơnuih amăng trŭm hră hơđăp hơdip jĕ hăng pơhiăp tơm Ơi Adai. Yua dah Ñu dŏ jĕ Ơi Adai sui sin, ƀô̆ mơta Môsê mơčrang čir čar, tơ ñu amra čut khăn kôm hĭ ƀô̆ mơta ñu. Yua dah bơngač apui anŭn mel đơi kơ ƀing mơnuih dŏ dŭm dar ñu. Amăng yan anŭn, ƀing ană Israel ƀuh bơngăt Ơi Adai hrup hăng sa ƀĕ gơ̆ng kơthul kiăng dưi ba ƀing gơñu nao pơ jơlan. Hăng amăng mlam, Ñu dŏ amăng sa ƀĕ gơ̆ng apui kiăng brơi kơ ƀing gơñu tơlơi bơngač. Amăng trŭm hră tơlơi pơgop phrâo, abih ƀing hơdip jĕ Yêsu jing ƀuh sĭt tơlơi mơyang Ơi Adai gah anăp ƀing gơñu. Ƀiă pơ čư̆ pơhrih Yêsu, Pêtrôs, Yakơ hăng Yôhan ƀuh sĭt tơlơi mơyang Yêsu pơƀuh brơi gah anăp ƀing gơñu. Laih anŭn dơ̆ng, ta, ƀing mơnuih tin ta anai, gir thâo bĕ bơngăt mơyang ƀôdah ang yang Ơi Adai, hăng hơduah ĕp bĕ Ñu, đah mơ̆ Ñu dưi pơdah Ñu pô kơ ta. Khă ta hơdip amăng tơlơi đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, ƀing ta hlơi kiăng thâo thim Ơi Adai, kơ gir hơduah yơh Ñu. Đah mơ̆ ta dưi thâo thim Ñu, hăng hluh tơlơi mơyang Ñu kiăng pơdah brơi kơ ta. Tơdah ta hơduah sem Ñu, ta amra mưn mơyang Ñu. Hră Yêrêmi 29, jơlan 13 laĭ: Ƀing gih dưi hơduah Kâo, laih anŭn dưi bưp tơdah ƀing gih hơduah sem Kâo hăng abih pran jua. Rĭm ta hơduah sem Ơi Adai, ta brơi čơkă bĕ bơngăt Ñu. Tơlơi ang yang Ñu rai dŏ tơm ta. Ta amra pơmĭn bĕ kơ Ñu, hăng pŏk pran jua ta kơ Ñu. Ta ñŭn bĕ Ñu dưi bưp ta amăng abih anih. Pơpă ta nao, pơpă ta dŏ. Hră Tơlơi Adoh Hơđăp 19 jơlan 1 laĭ: Yua dah khul tal adai pơhaih tơlơi ang yang Ơi Adai, Ơi Adai rơngit pơrơđah bruă tơngan Khua Yang hmâo ngă. Ta hơdơr bĕ, amăng abih tơlơi ang yang Ñu ƀu kơƀah ôh. Sĭt biă, ƀing aka ƀu thâo Ơi Adai mơ̆ng đưm, ƀing khăp kơ Kain hiam tĭm dar gah rơngiao. Thâo sĭt, Kain tĭm dar anai hiam sĭt yơh. Samơ̆ ƀing gơñu ƀu thâo ôh hlơi pơkra abih gơnam hiam anai. Ơi Adai yơh Pô tal blung pơjing abih gơnam hiam amăng lŏn tơnah. Ñu yơh nghệ sĩ hlâo kơ lŏn tơnah. Ñu pơkra yang hrơi ƀlĕ, hăng yang hrơi lê̆, bă blai hăng hmâo prai, hior, hiam. Ơi Adai pơjing đal Êđen, đah mơ̆ Adam dưi hơdip jĕ hăng Ñu. Kar kaĭ mơ̆n Yêsu hơduah Ơi Adai amăng anih đang hiam hăng čư̆ hiam, ƀơi Ñu kiăng iâu laĭ hăng pơhiăp hăng Ơi Adai. Tơlơi Adoh Hơđăp 124 jơlan 8 laĭ: Tơlơi pơklaih ƀing ta dŏ amăng anăn Yêhôwa, jing Pô hrih pơjing adai hăng lŏn tơnah. Mơak mơai đơi yơh tơlơi dưi kơtang Ơi Adai, Ñu Pô hrih pơjing abih teh. Laih anŭn ta thâo, Yang Bơngăt Hiam dŏ hơdip amăng jua bơngăt ta, đah mơ̆ pơalôm ta, git gai ta, hăng pơkơtang ta. Hmâo ta rơbat amăng tơlơi kơhma̱l hăng tơlơi đaŏ kơnang, ta rơbat amăng bơngăt, lin tơ̆ng krah jua pơmĭn ta hăng jua bơngăt ta prŏng biă mă. Hăng tơlơi djru Yang Bơngăt Hiam, jua pơmĭn ta ruah gơnam hăng kiaŏ tui tơlơi sĭt git gai Ơi Adai, yua dah Ñu dŏ amăng lăm bơngăt ta. Hmâo ta ruah kơnang kơ Ñu, tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam čuĕ nao tơlơi dưi Ñu pơ jua pơmĭn ta, hrup hăng ta mơ̆n hrĕ gông pơpư̆ mơñi hmâo ta pĕ ngui ñu. Tơlơi mơak mơñi hrŏm hăng tơlơi adoh rơnguă rơngai. Tơlơi ngă anai yơh djru ta hmâo boh hiam mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn tŭ, Ơi Adai ngă baptem hăng Yang Bơngăt Hiam kơ ƀing ding kơna Ñu. Ñu pơdah tơlơi mơyang prŏng Ñu kơ ƀing gơ̆. Yang Bơngăt Hiam pơdah brơi tơlơi mơyang Ñu kiăng kơ pơdơ̆ng kơjăp khul jơnum hăng djru ƀing gơ̆ dưi ba glaĭ ƀing rơngiă. Anai yơh anih ta ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai. Ñu dưi pơƀuh tơlơi mơyang prŏng Ñu kơ ta, hăng ta amra bình thường thâo hluh bruă Ñu ngă. Tơlơi mơyang Ñu pơdah brơi kơ ta amra pơmơdưh ta, đah mơ̆ ta dưi krăn hơdră Ñu kơ rĭm čô ƀing ta, kơ sang anŏ ta, hăng kơ čar ta dŏ. Ơi Adai hmâo hơdră yôm kơ Việt Nam, kơ sang anŏ ih, hăng wơ̆t kơ ih. Tơjuh bơngăt Ơi Adai. Tơlơi ang yang bơngăt hiam amăng lăm bơngăt ta brơi kơ ta lu črăn mă bruă phara, laih anŭn Ñu brơi boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam amăng tơlơi hơdip ta. Yêsu laĭ Yang Bơngăt Hiam, ia tơlơi hơdip či rô mơ̆ng pran jua ta. Tơbiă mơ̆ng Yôhan 7 jơlan 37 truh pơ 39. Yêsu pơčrang Yang Bơngăt Hiam hăng ia rô. Amăng hră arăng čih anăn Ñu The Sevenfold Spirit of God, ý nghĩa tơjuh tal bơngăt Ơi Adai. Ơi Keith Miller laĭ ñu hmâo đĭ nao pơ dêh čar Ơi Adai hăng hmâo ha sa čô ling jang brơi kơ ñu sa pŏk hră. Hră anŭn hmâo dua črăn tơlơi Ơi Adai. Tơlơi Pơrơđah 4 jơlan 5. Mơ̆ng grê pơtao anŭn tơbiă kơmlă, asăp hiăp laih anŭn tơnai grăm. Ƀơi anăp grê pơtao hmâo tơjuh ƀĕ apui arŏk dŏ jak, anŭn jing tơjuh Yang Bơngăt Ơi Adai. Hră Êsai 11 jơlan 2 laĭ: Bơngăt Yang Yêhôwa či dŏ ƀơi ñu, jing Yang tơlơi kơhnâo laih anŭn tơlơi thâo hluh, Yang tơlơi kơjăp laih anŭn tơlơi dưi mơyang, Yang tơlơi thâo mĭn laih anŭn huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Mơ̆ng tơlơi pơƀuh anŭn yơh, ơi Keith pơtô kơ tơjuh tal bơngăt mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơlơi pơƀuh tal blung jing mơ̆ng pă bơngăt Ơi Adai dŏ. Yêsu laĭ: Yang Bơngăt Yêhôwa dŏ ƀơi Kâo. Luk 4 jơlan 18. Kar kaĭ mơ̆n hră Êsai 61 jơlan 1 laĭ tui anŭn mơ̆n, jing Yang Bơngăt Hiam hmâo tơlơi kơtang dưi djru ta, pơhơgŏm ta, hăng pơplih ta, hmâo ta dŏ jĕ bơngăt mơyang Ñu. Ia pơkŏn anŭn ruai kơ Yang tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo mĭn, tơlơi dưi mơyang, tơlơi rơgơi, hăng tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Anai yơh tơjuh tal bơngăt Ơi Adai. Abih bơngăt anai hrup boh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ta hmâo ta hơdip hăng Ñu, jing apui kơđen pơkra hăng mah amăng lăm sang yang, hmâo tơjuh gai kơđen bă hăng ia jâo, jing hmutu kơ tơjuh bơngăt yang anai. Apui kơđen anai ñu dŏ ngă bơngač sang rơgoh hiam, sang yang. Đah mơ̆ ƀing khua ngă yang dưi ƀuh rơđah ƀañ tơpŭng amăng kơƀang ñu ngă yang. Rup hmutu anai jing pơdah brơi kơ ta, hrup hăng Yang Bơngăt Hiam pơrơđah brơi boh hiăp Ơi Adai kơ ta. Amăng hdruôm hră Tơlơi Tơbiă 25, jơlan 31 truh pơ 40, Ơi Adai pơtă pơtăn kơ Môsê kiăng kơ gơ̆ pơkra apui kơđen hăng pŏng hĭ gơ̆ hrŏm hăng hơsa ƀĕ gơ̆ng mah. Apui kơđen hăng ia jâo tơ̆ng krah anŭn hmutu kơ bơngăt Ơi Adai dŏ hăng ta, hăng ta amra dŏ klep hăng Krist. Năm tŏ apui kơđen, dŭm dar apui kơđen tơ̆ng krah anŭn hmutu kơ năm loi bơngăt pơkŏn. Jing abih tơjuh bơngăt pơrơđah brơi anai hmutu kơ hơsa bơngăt Ơi Adai amăng apui kơđen anŭn. Hăng bơngăt Ơi Adai amăng lăm ta, ta hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi hluh, tơlơi thâo mĭn, tơlơi dưi mơyang, tơlơi rơgơi, hăng tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ta hmâo tơlơi pơkơtang kiăng hrup Yêsu. Hrup hăng Ñu, ta hmâo Yang Bơngăt Hiam amăng lăm ta. Hrup hăng ia tơlơi hơdip rô amăng lăm ta. Anai đŭt yơh tơlơi hrăm ta hrơi anai. Kâo kwưh tơlơi pơtô mơ̆ng hdruôm hră Ơi Adai anai brơi tơlơi mơyŭn hiam kơ tơlơi hơdip gih, hăng rơkâo kơ gih dŏ jĕ Yang Bơngăt Hiam kơtang jai. Rơkâo kơ Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn hiam kơ abih gih. Ơ Yang Bơngăt Hiam, mơi kiăng čơkă Ih ta anai. Rai pơbă bĕ bơngăt Ih amăng anih anai. Tơlơi ang yang Ih yơh, ơ Ama, pran jua mơi čang rơmang biă. Rơkâo kơ Jua Ih rai dŏ pơ plei amăng lăm ƀing gơmơi. Ơ Ama.